Kardom penibeltar jigtha penibeltar than pang phi niliputi materon pi aprang si beltang ton pen chipajil midam te aprang pra beltang kung pi arjigtha Karbi Anglong.21 Council pen LP School of Han Kilang Kacharia Kenang Sot. Sanjay Ronghang apan apran armu tiada putak lo Charlie song lapen kaprega song atumpen kapin rempon. Thongnok Bay College Red Cross Unit Society atumpen marks lapen sabun kiron pon. Beltang kung pi arjupon dada phit puthar beltang ton pen chipajil midam sina Rongmong ve ahawar seliming ti rong along non phere mimika che thangklub avura ke so bang krep ya bang photom positive kelong pon aruni phai phoarni lakha kretroxy socheng henta constituency angkang arlo rongmong ve ahawar along seliming ti rong non ka che thangklub corona avura ke so bang krep ya bang phiatum rongmong ve mini phc doctor atum se kelang pon bomahut positive ang hek long pon bangsong bongpen bang chok atuma phan ke containment zone along se kelang pon ja phan bokajan an pon tanglo News Desk Report, News.News Karbi Anglong. Sanjay Ronghang apan apran armu deda putak lo Charlie song lapen kapreka song atumpen pin rempon. Kedamtang aruni pai grace recap arni kang sampor pai troxy malom pang tek atum dhansuri. Daujin pangarong amekar Sanjay Ronghang apan ahem dampen apran armu tekang det along nilitum kese lapen doana song pin rempon lo puta kese mai putang sing timung pen jaipon. La apran karmu deda tumapan prapjin pen fritar lipsi nep ingnang serak nang jip law and order atumapan chuning rilo. Kali pulutang de moy prangki wang jarni khayang bong kachiprek dakta thek athe akaprek atum khai kacharwi apiti ke klem ta theklasi law and order atum nepon sirak japan song duan atum pen choning ripon loputa kese amai pupen ning jepon News Desk Report News.News Karbi Anglong media court itu ditum kalau Charlie song SYC, KFA, hendak kedoan sang tumahin kalau berjolo, sabtu jadi tum kalau nona king yes bilang kita macam ini sabtu late celo dia cuma lo, nasi pilih labang so press meet kehang nangkok alam thebang apa lo, patumi hejong andi gangsam porphai trogra meet thongkep malom, dhonsuri hawa long inut Karbi Sanjay Ronghang phan pangthek thetum aphan arbut tekang bublo lahala bangso aphan karbut tekang bubolong nilitum tinla bangso song do anpe nilitum condemn lo athe alang liphan lapuson aphan karbut tekang dakke manghumi me athe Sanjay Ronghang alang litame dhonsuri hawa long inut asong jalo inut khai phan ke japon banglo lasi hala bangso khai phan ke japon bang phan si pang thek tum men aphan ka mudati si manghumi me lasi nilitum song pen na ke pinrem lo lapen police administration dumhan nilitum kachunu riji kra pulo je prabjin pen Sanjay Ronghang phan madule aphan amud non kinep serak je phan chunuri lo athe jongsi alang liphan aphan karbut atum phan nepon pe plotanti mo kiwang jilang ni atemon bang asap so fracture jinang na athe nanglitum kadok kabeta chinipo labangso aphan karbut along ini tum third force nangkachi job dun ji ko athe mane ke communal conflict ke wan je phan ta ko athe asi police administration tum prabjin pen ala phan karmu ve tum phan ne pon pe pulutante mo ki bang gilang ni sub substitution ma kata hanu da jina lasi nili labang so press meet pen kachunuri kangtung gila pulo kado kabe korte injur tum tame labang so aphan karmu deadlong nangli tum tame pene sub sub kachini da nalam thedo isi suspected do pulutante police phan pachinira
kla aphan kan mu vek thon ki panep jelong kami chirap dun vek tamu juni lo la pen non hejong itu akimi Superintendent of Police Puchras Singh aphan chitong dam alangli chitong gunang than lo tengke labangso aphan karmu tera longke DNL tum akachirap do sarang itu bom bondame investigation abang tangtilan lasi non si mane tardi bom la lapen iruyang bong si alang itum alang ila non kimi SP sarang ki poten ke iruyang bong si laphan karmu vek phan itum nevek ko sarang li nang thandun lapen labangso aphan karmu dalong cherap ke lape DNL pen ke dowek ko sarang ninje lasi alang li ninje teng jong si DNL tum si labangso aphan karmu dalong cherap du bang te DNL asong phan tame Karbi lo chale asong lapen Karbi anglong ar lo kidu hamphang ana song pen DNL asong phanitum pinrem lo lapen alang ni tumhan nonamat alang ni tumhan sarkar pen action NC ari tane bachil nang po athi alang ni tumhan non ason joy pen anur adu phan karbura kam loks ke claim lokte Thongnokbe College Red Cross Unit Society atumpen marks lapen sabun kiron pon aruni pain koyarni Thongnokbe College penchapatir piponsi arong damsi marks lapen sabun kiron pon lesson si tokmoka Thongnokbe College aru tokmoka Youth Red Cross Unit Coordinator Babu Teron Vice Principal TNCI Hinpen Bidi Sore Pidunsi tekelangjon ahara long adon umri damsi sabun lapen marks paroi sirat trokner cap ansose kironasai dengpon Klembang Potum Lake, Sergio Pangcho, Maipu, YRCU, Iu Brongpar, Rakesh Hanse, Jacobi Strongpi, Atum Chapatir Piponsi, Mason Pen, Sai Pachun Pon. Denarong Pen Bertapang Dakpon, Anan Bay, News.News Karbi Anglong. Berthea Chatayalong Apranganat Kengkam Kachajor Dunang Jipulotang Te Loka Charlia Kenang Sot Binong Loka Tek Pen Anpara Akisung Avelo Berthea Dangalong Prek Jamadim Alongta Mesen Pen Loka Charlia Varsai Ke Dwapora Hotsi Karbiang Longarlo Ong Dungadim Alongke Mesen Pen Loka Charlia Varsai Ave Chatharak Meme Lapen Ningdok Meme Amreng Constituency Jirikending Adung Het Rong Mili LP School along Langdam Lote Ningdok Meme Labangso School Ningkan Surini Rapli Aningkan Bangso Rong Mili LP School Mahangpat Heglo Bonta Bangso School along Nondoan Dex Bench Lapen Boundary Wall Sitame Aveda Jok Bangso School Keter Ke Ernang Mandedlo Karbi Anglong Autonomous Council Pen LP School apan RD Kipia Kenang Sot Pinpur Dame Kedamtang Dwaramla Constituency Arlo Kemesen School Kabedela Joksi Lapuson Ahuni Kiponang Lo Kemesen Government School Doason Te Sumila Rong Hang Pia Kaya Long Lapuson Ahuni Chitong Rang Nedia Jitahai Lasinan Ketobom Karbi Anglong Autonomous Council Kechari Ponbom Asongja Piatum Metang Constituency Angkang Arlo Chihumri Damring Kilapen LP School Kapachin Thorponja Pramat RD Piponsi Akimeji Pusi Howard Alalatum Pen Ningje Pon Tongkamukam Pen Bertapang Dakpon Robinson Rongpi News.News Karbi Anglong Pinia Berta la Pansi Kanton lo 2 meter me kardom